Добры дзень, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае «Свабода». З вамі «Пражскі акцэнт» і я, Юрый Дракахруст. А таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы Валер Карбалевіч, палітычны аглядальнік «Свабоды». Прывітанне, Валер. Прывітанне. І рэжысэр Андрэй Курэйчык. Андрэй, прывітанне. Прывітанне. Спадарства, мы з вамі толькі што 2 гадзіны глядзелі выступы чатырох кандыдатаў у прэзідэнты: Ціханоўскай, Канапацкай, Чэрачня і Дзмітрыева. Давайте вот ваши першыя ўражанні, што вас уразіла, што здзівіла, што, магчыма, як бы, чаго вы чакалі. І спачатку да вас, Андрэй. Ну, мы ўсе людзі са сваімі перакананнямі, мы на гэты спектакль глядзім праз прызму нашых перакананняў, але акрамя ўсяго іншага это яшчэ і спектакль. І вот вы як рэжысэр, так сказать, может быть, крыху абстрагаваўшы нават ад сваіх сімпатыяў, антыпатыяў, вот і, як бы, хто лепш за ўсё згуляў? Ну, я считаю, что на самом деле гораздо лучше моих ожиданий, вот именно творческих, я бы так сказал, сыграла Светлана Тихановская, потому что то, что я видел еще месяц назад, мне казалось, что это абсолютно, ну, как сказать, вариант, который не лечится и не учится, да, то есть человек настолько далекий от ораторского мастерства, от какой-то актерской игры, от вообще возможности публичных выступлений, вот то, что было месяц назад, да, и когда просто было ощущение, что она не может связать два слова. Сегодня я увидел человека, который абсолютно сознательно и, по-моему, достаточно сильно работает по эмоции масс. Да, в отличие от остальных кандидатов, которые выступили, ну, я бы сказал, там по смыслу, может быть, и правильно, и говорили очень правильные вещи, но не целились, на самом деле, в эмоциональную зону электората. Светлана била в эмоции. Вот просто иногда, я бы сказал так, это были эмоции, там, не знаю, больше женские, там, матерей, как бы женщин, которые имеют детей, какие-то семейные вот эти ценности, но кое-где и очень точно направила вот энергетику поддержки Сергея Тихановского в свою сторону. Поэтому я бы сказал, это было самое эмоциональное выступление. Я рад, что оно было коротким, потому что если бы это было все полчаса, мы бы потеряли уже этот накал, этот запал. Началось бы это знаменитое бу-бу-бу, которое от кандидатов всегда хочет БТ, да, превращая это в какое-то забубнение бесконечное. Ей удалось этого избежать. Все было эмоционально, лаконично, и мне оно понравилось. Валер, а як вы вот можаце ацаніць такі чыннік, што тры астатніх кандыдаты, яны, ну, у пэўным сэнсе распавядалі пра свае праграмы? Я буду рабіць тое, я рабіць буду сёе, там, якія там пенсіі, што. А у Ціханоўскай фактычна было одно пасланне. Я той, хто як бы аддаст уладу. Памятаеце, это як Някляеў ішоў у 2010 годзе: «Я прыйшоў, каб вы перамаглі». Вот і у нее фактычна тое самае пасланне: я іду прэзідэнты, каб не быць прэзідэнтам, не гаворачы ні там, что она будет с БМЗ работы там рабіць, як стасункі з Расіяй. Тым больш я звярнуў увагу, вот яна учора выступала на радыё, і яна крышачку як бы вот, ну, как бы такі дваісты у нее быў посыл. Яна нешта казала про тое, что вот добра б там з медыцынай. Вот сёння это просто вылетело, і толькі одно прямое послание: я иду в прэзідэнты, каб перастаць быць прэзідэнтам. Валер, наколькі, на ваш погляд, это як бы в масть, что называется? Ну, гэта, мне здаецца, поўнасцю трапляе ў той вобраз, які яна сама сябе стварыла, які стварылі яго супрацоўнікі яе штаба і які з'явіўся пасля аб'яднання трох штабоў: Бабарыкі, Цапкалы і Ціханоўскай. То бок зразумела, што калі б яна сапраўды прапанавала нейкую праграму і сапраўды гаварыла, пра што яна будзе рабіць, калі будзе прэзідэнтам, ну, гэта выглядала б не вельмі пераканаўча, таму што ўсе ведаюць, хто яна такая, усе ведаюць яе біяграфію, усе ведаюць, што яна хатняя гаспадыня, якая да вясны гэтага года ўвогуле палітыкай не займалася. І калі раптам яна б стала казаць пра тое, што яна будзе рабіць на пасадзе прэзідэнта, гэта выглядала б ненатуральна. А так яна цалкам трапляе ў той вобраз, што я не прэтэндую на пасаду прэзідэнта, я кандыдат тэхнічны, але калі мяне выберуць, то я звожу сваю праграму да аднаго: вызвалення палітзняволеных і новыя прэзідэнцкія выбары, і ўсё. І я думаю, што гэта добры тэхналагічны ход, таму што вось ёсць як бы розны электарат. Вот той электарат, які падтрымліваў Сяргея Ціханоўскага і Святлану Ціханоўскую, асабліва людзі з рэгіёнаў, гэта людзі, якія ў прынцыпе кіруюцца прынцыпам: хто заўгодна, толькі не ён, толькі не Лукашэнка. А вось людзі, якія падтрымлівалі Бабарыку, падтрымлівалі Цапкала, падпісваліся, гэта людзі, якія рабілі рацыянальны выбар. Яны хацелі б мець на чале дзяржавы эфектыўных менеджераў. І менавіта ў такім выглядзе яны разглядалі вось і Цапкалу, і Бабарыку. І вось цяпер, калі штабы аб'ядналіся, вот узнікла праблема, як вось гэтых людзей, прыхільнікаў Бабарыкі і Цапкалы, ангажаваць у падтрымку Ціханоўскай. І вось той ход, які быў зроблены, гэта вельмі такі тэхналагічны ход. Яны выбіраюць не новага прэзідэнта, яны галасуюць супраць Лукашэнкі. То бок выбар у карысць Святланы Ціханоўскай — гэта выбар супраць Лукашэнкі. То бок выбары ператвараюцца менавіта ў галасаванне супраць Лукашэнкі. Наколькі гэта удасся пераканаць электарат Бабарыкі і Цапкалы, ну, гэта пытанне. Давайте паговорым все-таки пра іншых кандыдатаў. Мне здаецца, тут ёсць пра што пагаварыць, і прынамсі пра выступ Канапацкай. Меня он вот па шчырасці здзівіў, бо, ведаеце, вот калі як бы отключить голос, калі як бы отключить картинку, не ведаць, хто это гаварыў, то с таким выступом мог бы, скажем, выступать Милинкевич в 2006 годзе, там, я не ведаю, Некляев у 2010. Окей, Андрей, вы скажете, чаму не, але я бы сказал так, что вот паводле як бы зместу он был хіба, ну, такі вельмі радыкальны. Па-першае, две мовы, вот симметрично, калі ласка, вот вам беларуская, вот вам расійская. Тихановская не сказала ни слова по-беларуску. Черечень там пару словаў, лепш бы он их не казаў, но неважно. Вот она адзіная, хто вот пополам, нате вам это. Бел чырвона-белы сцяг, калі ласка, я верну, Пагоню верну, ЗДКБ выйдем, союзной державы выйдем, у нас европейский выбор. Так сказать, вот проевропейский кандыдат, прозаходні, як бы на ідэалагічных каштоўнасцях збудаваны, ніводзін з іншых. Вот на ваш погляд, наколькі як бы публіка, да, і прычым, што цікава, что вот ніякіх наездаў на Бабарыку, нічога этого не было. Толькі вот, так сказать, я кажу, такі, калі не зважаць, хто это гаворыць, это был самы радыкальны выступ з усіх вот тых, хто удзельнічаў. На кого-то это паўздзейнічае, Валер, вот на массы, тому что Facebook массы не читаюць. Ніхто не ведае, так сказать, як она там в бане там что-то дэманстравала і якія ў яе там адносіны з Бабарыкам. Вот ее вобраз. Тое, что она прад'явіла. Это можа спрацаваць? Ну, па-першае, я не згодзен, што яе выступ быў самы радыкальны. А тут у радыкальнасці можна было сапраўды спрэчку, суперніцтва, спаборніцтва сказаць, таму што у таго ж Чэрачня тыя самыя тэзісы і пра бел-чырвоны сцяг і Пагоню, і пра выхад з ОДКБ. У него был референдум, она сказала: «Мы вернем стяг». Вось, і пра нейтралітэт, і пра расійскія вайсковыя базы. У гэтым сэнсе ну, як бы падобна вельмі. Прафесійная армія, ліберальная эканамічная праграма. А мне падаецца, што вось Ганна Канапацкая свядома апелявала да традыцыйнага электарату апазіцыі. І гэта быў, так сказать, сапраўды такое свядомае пасланне, свядомы месседж. Гэта спроба перахапіць гэтыя галасы, таму што значная частка гэтых галасоў падчас гэтых выбараў губляецца. Значная частка нацыянальна арыентаванай публікі не падтрымоўвае ні Ціханоўскую, ні Бабарыка, ні Цапкала па той прычыне, што яны, так сказаць, недастаткова нацыянальна арыентаваныя, што яны не карыстаюцца беларускай мовай. Вось. А вось яна якраз паспрабавала гэтую публіку ангажаваць. Ну, гэта такі свядомы выбар, і яна прэтэндуе на роль пасля выбараў прадстаўніка беларускай апазіцыі ў кантактах з Захадам. И с Москвой, который тут, и которую можно будет показывать Москве. Вот, бачыце, какие оголтелые у нас. Да, ну гэта такі даволі рацыянальны ход. Адзінае, што, канешне, я думаю, што это не зусім правільна, калі адзін і той же тэкст спачатку па-беларуску, потым па-расейску. Таму што ў Беларусі ўсе разумеюць і беларускую, і расійскую мову, і калі яны чуюць той же самы выступ на другой мове, яны проста могуць выключыць тэлевізор. Я думаю, што было правільна 15 хвілін на беларускай, 15 на расійскай, але, ну, іншы тэкст. Вось, я думаю, што гэта, ну, не вельмі правильно. Андрей, вы, я так бачу, не згодны ни со мной, ни с Нет, Валерой, нет, ни с Конопадской, то калі ласка. Нет, я, понимаете, я привык как режиссер искать, ну, много ж разных тезисов, а искать зерно. Самое главное, о чем она сказала. А повторила она то, что все время говорит Лукашенко. Мы не станем на колени, мы не станем ничьей частью, мы, значит, бились за эту независимость, значит, вышли с лаптей, там, или с чего мы там вышли, с каменного века, да, не для того, чтобы отдать кому-то эту страну. Она повторила все тезисы Лукашенко, на которые сейчас Лукашенко делает свою полностью всю предвыборную кампанию. На тему, что он великий защитник независимости этой страны, да, она сделала ровно то, что сделал Позняк, понимаете, что типа посмотрите, вот надо сейчас самая главная ценность, это, значит, наша независимость от России, а кто ее, эту независимость, нам дает? Лукашенко, понимаете? Вот как бы был ее посыл, вот в чью как бы лузу она играла. Поэтому все было очень точно простроено. Друзья мои, это был абсолютный подлиз Александру Григорьевичу, такой очень четкий, внятный, и месседж был такой, да, голосуйте за тех, кто оберегает независимость страны в этот сложный период, когда, значит, какие-то темные силы из России или не знаю откуда пытаются ее забрать. Ну, темные силы понятно кто, да, это Бабарика, Цепкало. Вот. Ну, а, соответственно, и Тихановская, которая теперь в этом находится едином пространстве. Вот и все. Все Ну, четко прозвучало. І нарэшце пра Дмітриева. Многія, в прынцыпе, былі ўражаны выступам яго падчас рэгістрацыі. Прычым тады, калі мы памятаем, яму пляскала ў ладкі Ціханоўская. Святлана. Так што ён зрабіў ўражанне не толькі на яго там прыхільнікаў. І вот наколькі быў, так бы мовіць, моцны, наколькі істотны быў ягоны сённяшні выступ. І я вот звярнуў бы увагу, што вот ягоны выступ, он быў, ведаеце, в такім заходнім плане, вот мне здаецца, вытрыманы, бо заходнія палітыкі, сапраўдныя палітыкі, они заўсёды гавораць пра людзей. І вот ён заўсёды гаварыў пра людзей. І вот я помню, это быў такі кейс в 2008 годзе, калі Обама і Маккейн, і вот нейкі там этот самый ассенизатор ці кто-то, Джо, звярнуўся до Макея: вот он, значит, что вы для мяне зробіце? І Макей і Обама спрачаліся про тое, что хто з іх зробіць для вот этого ассенизатора Джо. І у Андрея было даволі шмат: а вот мне там жанчына казала это, а вот мне этот говорил это, а вот что я обещаю вайскоўцам, а вот врачам, а вот то есть такая вельмі таргетаваная як бы послание. Ну, я в дадзеным выпадку кажу просто чисто формально. Вот он про это говорил, астатнія про это не говорили. На ваш погляд, вот наколькі это да яго прыцягне сімпатыі кагосьці, какого-то кола людей, Андрей? Я считаю, что это ошибка, которую совершила в свое время компания «Говори правду» в целом. Ошибка называется мелкотемье. Вот такое мелкотемье есть слово, когда нет ранжира действительно важных тем и важных проблем, которые надо решать, и мелких проблем, которые тоже, наверное, надо решать, но решать, когда решено самое главное. Они пытаются, не знаю, от того, где там какают собачки и нужно ли убирать за ними, да, вот обсуждать, до там, какая у кого должна быть власть. Так не бывает. Надо решить главные вопросы сейчас. Вот Андрей, его проблема, что он распыляется на мелочи, и вообще, говори правду, распыляется на мелочи, и в итоге не может собрать реальный электорат для большого серьезного удара. А сейчас еще вторая проблема, что вот оттягивая сейчас электорат, конечно, у Тихановской, естественно, да, это единственный человек, который реально может там 2-3%, 4%, может быть, у них утянуть и таким образом решить судьбу этих выборов не в пользу сторонников перемен. Значит, у него вот нет четкой внятной позиции по этому поводу. Он и туда, и сюда, и все видят, что он и туда, и сюда. Да, он как бы и за Тихановскую, и за Бабарика, и за себя, и за перемены, и за то, и за все. Человек, который пытается сидеть на многих стульях, чаще всего на всех стульях не усядется. Андрей, Надо делать выбор. А вот як вам мем, мне здаецца, даволі цікавы: стары прэзідэнт? Тут такая двухсэнсоўнасць: стары ў сэнсе папярэдні, а з іншага боку, як бы, ну, ёсць іншы слой такі, хай эйджысцкі, вот, але, ну, вот он ёсць стары прэзідэнт. У нас ёсць стары прэзідэнт, які як бы ў падтэксце састарэлы прэзідэнт. Ну, Як вы думаете, ён спрацуе, не спрацуе? Это все не, это все, опять же, мелко. Да, это, как сказать, у нас лысый президент или усатый президент. Ну, кого это волнует? Это такие мелкие подколки, которые не решают суть проблемы. Человек, он же проблема для нас, для Беларуси, не потому, что ему там 60 с чем-то лет, Лукашенко. Это не в этом же главная проблема для белорусов. Вот. Бывали хорошие президенты и в 70, и 80 лет, ничего страшного. Проблема совсем в другом. А эти проблемы как раз так Андрей немножечко так мягенько-мягенько, галечкой такой, да, и мимо в итоге. Валер, и вам як? Вот пишут нам люди тут: а мне выступление Дмитриева понравилось, скажу честно. Но поверю ему только тогда, когда он снимется с выборов. Ну, это так пишут. Вот. А на вас якое ўражанне зрабіў выступ Дмитрия? Тэхналагічным сэнсе выступ быў добры. І ў гэтым сэнсе ён у лепшы бок адрозніваўся ад выступу і Канапацкай, і Чэрачня. То былі сапраўды выступы з трыбуны палітыкаў. А выступ Дмітриева была спроба шчырай размовы з электаратам. Чалавечай размовы, звяртаўся да чалавечых праблемаў. Вось. Прычым, як бы не адхіляў і глобальныя праблемы, і вось такі пераход увесь час ад глобальных к прыватным, ён даволі добра глядзеўся. Ну, Дмітрыеў сапраўды спрактыкаваны палітык. І, дарэчы, Дмітрыеў узгадаў тых рэпрэсіраваных кандыдатаў, якія, так сказаць, у турме сядзяць, узгадаў пра Святлану Ціханоўскую. І, дарэчы, таксама заявіў, што адзін з пунктаў праграмы — это правядзенне новых і справядлівых выбараў. І гэта, так сказать, супадзенне з праграмай Светланы Ціхановскай. Дарэчы, я звярнуў увагу, вот этот вот обмен тезисами, он шмат паміж кім адбываецца. Скажем, у той же Канапацкай лозунг «Беларусь для людей». Это скрадзена у Тихановскага. «Страна для людей», «Краіна для людей». Так, что в этом сэнсе такія абмены яны адбываюцца. А яшчэ у выступе Дмітриева быў незвыклы тэзіс пра неабходнасць адстойваць свой выбар, што трошкі нечакана, напрыклад, для мяне было. Ну, а ў прынцыпе так усе выступоўцы крытыкавалі уладу, крытыкавалі рэжым, крытыкавалі Лукашенко, не называючы, дарэчы, яго па прозвішчу, але эта крытыка была сістэмная, крытыка даволі смелая. Ну і гэта для беларускага тэлебачання, зразумела, такая падзея зусім незвычайная, яна бывае раз в 5 гадоў. Ну вот я б сказаў, калі якраз сказаць пра раз в 5 гадоў, што калі параўноўваць з выступамі, напрыклад, Тацяны Караткевич 5, менавіта 5 гадоў таму, то сёння хіба не ўсе былі радыкальнее, чым яна тады. Ці так это, Валер? Так, абсалютна так. Ну, 2015 год — гэта быў зусім іншая эпоха, зусім іншыя падзеі. Украінскі сіндром вісеў над беларускім грамадствам, не было той палітызацыі, якая ёсць сёння. Ну і ў прынцыпе тады Тацяна адлюстроўвала вой той дух, тыя настроі грамадства і таму была даволі асцярожна. В этом сэнсе сёння Андрей Дмітриеў быў намнога больш радыкальны і смелы. Андрей, вот ўжо і Валер звярнуў увагу на тое, што Дмітриеў сказаў, што нам трэба адстойваць наш голас. Гэта адзін з чатырох пунктаў, якія назвала Ціхановская. Нам надо як бы абараніць, вы павінны абараніць свой голас. Але вот этот такой эфемізм, ну, это як бы і все. Бо насамрэч, ну, акрамя, я б сказаў, акрамя Ціхановскай, вот выступы і Чэрачня, і Канапацкай, і Дмітриева, они, в принципе, такія маглі прагучаць у дэмакратычнай краіне, дзе, ну да, людзі вот незадаволены кіраваннем былога кіраўніка, але празрыстая выбарчая сістэма, як бы все прадстаўленыя выбарчых камісіях, і вот яны як бы спрачаюцца пра розныя канцэпцыі. Ну, Беларусь вот не такая краіна. І вот этот эфемізм абараніць свой выбор, вот акрамя яго что-небудзь прагучала у Ціхановскай, у Дмітриева, ці яны фактычна прамаўчалі? Нет, смотрите, да? Они в разных вообще ситуациях находятся. Для Тихановской, для штаба Бабарика, для Марии Колесниковой и даже для Цепкала вопрос выигрыша этих выборов – это вопрос жизни и смерти. Вот буквально жизни и смерти близких людей. Потому что если они проигрывают, Тихановский садится на много лет и все его окружение. А Бабарика садится на много лет и все его окружение. И, возможно, учитывая там его здоровье, очень непростое, он уже оттуда не выходит. Цепкала никто не оставит в покое. Все понятно, что его схлопнут следующим. Значит, для них это вопрос просто жизни и смерти. Для Дмитриева это, ну да, приятная такая дорожка, значит, увеличение популярности, не знаю, там, то есть опасности ноль. Вот для Дмитриева, для Черечня, ну, тем более для Конопадской, там просто, вот, это просто реальный, как бы, пиар-выбор людей. А для Тихановской это вопрос жизни и смерти, безопасности семьи. Андрей, но при этом, я кажу, можа, я не маю рацыю, я таму вас і пытаюся, ці не атрымалася так, что Я понимаю, сейчас я вот закончу мысль, извините, пожалуйста, Юр. Да, конечно. Да, значит, про призыв на площадь. Я так понимаю, это, ну, если брать прямо по сути, будет ли от штаба когда-нибудь, от Тихановской призыв на площадь? Значит, проблема в чем? Что у них есть Очень умеренный электорат, который представляет в основном Бабарика и Цепкало. Это умеренные люди, это первый раз они участвуют в политике, это хипстеры. Ну, там они могут проехаться на велосипеде, наверное, и там, не знаю, похлопать где-то там на улице. И пока это их просто максимум, на что они готовы, вот максимум. И прийти на Бангалор еще они могут. А есть электорат радикальный. Это электорат Сергея Тихановского, Статкевича, Северинца и других лидеров площади, которые с удовольствием, я считаю, готовы, так сказать, выйти и отстаивать свой выбор. И весь вопрос компромисса: как найти те формулы, чтобы и тех не испугать, и этих не отвернуть. И пока этот процесс очень сложный, я должен сказать. Это очень просто сложный процесс. Поэтому пока нашли вот такую фразу, которая устраивает и тех, и других. Что будет потом, ну, посмотрим. Это зависит от того, как их будут давить. Будут давить сильно, будет радикализация лозунгов. Не будут давить сильно, значит, попытаются пройти вот в этом цивилизованном коридоре. Посмотрим. Это зависит от власти очень во многом. Ну, я проста хацеў вот зафіксаваць факт. Можа, я это не так спрыняў, я таму вас і пытаю, як вы спрынялі, што пры тым, што сапраўды становішча Ціханоўскай і становішча Дмітрыева вельмі рознае, але вот наконт гэтага пытання яны сказалі дакладна адно і тое ж. Это так і ці не? Да. Что надо защищать голоса, да. И все. При тем, Да, что пока, вот пока все. Я объяснил, почему конкретно Мгм. Тихановская не может сказать больше. Потому что Мгм. Есть такой электорат, который пока не готов это услышать. Валер, і ваш адказ, ці сапраўды оно так атрымалася і як бы якія будуць гэтага наступствы? Вот она выступила. У нее будзе яшчэ одна магчымасць, толькі одна магчымасць выступіць на всю краіну. Все. Колькі там людзей збярэцца на яе мітынгі, ну, сотні тысяч, мільёны наўрад ці. А вот паслухаць ее могуць многія. І скажа яна, вот сёння она сказала дакладна тое, што яна сказала. І прамаўчала пра тое, пра што прамаўчала. Магчыма, вот Андрей мае рацыю ў сваім аналізе. Але як бы наступствы таго, пра што яна сказала і пра што прамаўчала. Валер? Ну, я б хацеў звярнуць увагу, што практычна ўсе чатыры выступоўцы акцэнтавалі увагу на тое, што сёння нас большасць, што сёння большасць беларусаў хоча змены ўлады, што Лукашэнка сёння ў меншасці. Мне падаецца, гэта вельмі важны пасыл, і добра, што практычна ўсе на гэта акцэнтавалі ўвагу. Калі ж казаць непасрэдна пра тое, што трэба рабіць, то фактычна толькі адна Святлана Ціханоўская дакладна фармулявала, што трэба рабіць. Першае — прыходзіць на выбары 9. Другое — арганізаваць максімальна кантроль за выбарчымі участкамі. Вось, не хадзіць на датэрміновае галасаванне, то быў некі такі алгарытм дзеянняў. Ну і такі полунамёк, на палову заклік наконт таго, што вось трэба быць гатовым абараняць свае галасы. Ну, тут, бачыце, такая далікатная сітуацыя, што тут як бы працяг вось той лініі, якую пачыналі калісьці Бабарыка і Цапкала, што калі за нас прагаласуе велізарная большасць, то ўся выбарчая машына рассыпецца, разваліцца, і ўсе выбарчыя камісіі і цэнтры выбаркам будуць вымушаны лічыць галасы так, як патрэбна. І вось я думаю, што вось гэты матыў у пэўным сэнсе, няхай не дакладна, прагучаў і у Святланы, няхай ён ішоў і другім планам. То бок гэта была спроба максімальна мабілізаваць усіх, хто б супраць Лукашэнкі, прыйці на выбарчы участак. То бок гэта вось такая першая задача максімум. А ўжо калі з гэтага нічога не атрымаецца, калі ўлады ўсё роўна аб'явяць 80% Александру Григорьевичу, ну, тады гэта павінна мусіць выклікаць некае абурэнне, і тады, магчыма, людзі стыхійна будуць пратэставаць. Ну, я тут так згодзен с Андреем, что мы маем сітуацыю не с традыцыйным электаратам апазіцыі. Мы маем тут сітуацыю с новым электаратам, з новай большасцю, новабранцамі палітыкі, якія маральна, мусіць, яшчэ не гатовы да рэвалюцыі. І таму такія асцярожныя пасылы, такія асцярожныя месседжы ў іх адрас. То бок трэба дасылаць такія сігналы, да якіх гэтыя людзі гатовы. Паспрабаваць нешта рабіць іншае — можна толькі адштурхнуць. Добра, дзякуй вялікі, Андрей, дзякуй вялікі, Валер. Это, зразумела, у нас першыя ўражанні, хаця часам першыя ўражанні і самыя дакладныя. Вось. Я думаю, што мы яшчэ вернемся да абмеркавання выступаў кандыдатаў, а цяпер да пабачэння, дзякуй вялікі. Найлепшага. Дзякуй.